Estrada ligasaun husi suku 10 ba postu administrativu Turiscai kondisaun grave, hodi difikulta inan sin-rua sira ba konsulta iha sentru saúde. Maski Governu Japaun liuhusi nia embaixada iha Timor-Leste apoiu Ministériu Saúde hodi reabilita ona sentru saúde kuidadu emerjénsia obstétriku no neonatál iha postu administrativu Turiscai, maibé kondisaun estrada nafatin difikulta komunidade sira, liuliu inan isin-rua sira atu asesa lalais ba sentru kuidadu emerjénsia ne'e, tanba estrada ne'ebé liga entre postu Turiscai ba suku sira kondisaun grave. Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hatete, ligadu ho kondisaun estrada ne'ebé aat, parte Ministériu Obras Públikas Munisípiu Manufahi halo ona pedidu ba Ministériu Obras Públikas, tanba konstrusaun ba estrada urbana sira-ne'e responsabiliza husi Governu Sentrál. Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi mós informa, kada tinan Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aloka ba munisípiu la sufisiente atu hatán ba kondisaun estrada sira ne'ebé liga husi suku ba postu no husi postu ba munisípiu. Kada tinan orsamentu ba dezenvolvimentu munisípiu, kapitál dezenvolvimentu, ita iha dala ruma mai bele 1 pontu e tal, bele 2 pontu e tal, ida-ne'e la sai de'it ba estrada. Ba infraestrutura báziku sira em geral. Ba estrada, ita haree katak husi Oreho, husi Maubisse tama mai, iha faze konstrusaun. Tarde uitoan, mas agora la'o hela. Ligasaun entre postu Turiscai ho munisípiu Manufahi rasik. Ba estrada ligasaun suku sira mai iha postu ida-ne'e, ne'e grave tebetebes. Iha agora iha faze identifikasaun, iha faze reverifikasaun i informasaun sira hotu, Obras Públikas Munisípiu fó ona ba iha Obras Públikas Nasionál. Tuir informasaun Sua Exelénsia Ministru, ita sei iha pakote 15, la'ós mai de'it Turiscai, mas ba munisípiu Manufahi, ne'e ba estrada rurais de'it. Entaun, ida-ne'e maka atu hatán ba ligasaun ida husi suku sira mai iha postu, hodi mai asesu ba fasilidade saúde ne'ebé mak ohin foin ita inaugura ne'e. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hatete, maski sira reabilita ona sentru kuidadu emerjénsia obstétriku, maibé kondisaun estrada ne'ebé aat sei difikulta inan isin-rua sira atu asesa urjentemente ba fasilidade saúde ne'e. Ha'u-nia viajen mai iha ne'e ohin loke ha'u-nia matan. Vista furak, maibé kondisaun estrada nian aat. Ha'u bele imajina ta'uk no preokupasaun ne'ebé inan ida bele sente bainhira nia presiza ajuda médiku ne'ebé urjente. Esperiénsia ida-ne'e hatete mai ha'u tanba sá mak sentru ida-ne'e importante tebes. Suku iha postu administrativu Turiscai hamutuk 11, ho totál populasaun liu 11.000. Ekipa kobertura, GMN.